Mi o'n i wrth y modd yn darllen fel plentyn ac oedolyn ifanc yn yr ysgol uwchradd, ac mi oedd llenyddiaeth a darllen yn rhan o'n prif ddiddordebau, ac oedd hi'n gam naturiol wedyn i fod eisiau astudio'r Gymraeg. Mae'r pynciau dwi'n ei dysgu yn ymwneud yn bennaf â llenyddiaeth y Gymraeg oedd wedwn ni'r cyfnod modern cynnar ymlaen. Felly'n edrych ar awduron rhyddiaeth fel Morgan Llwyd ac Elis Wyn i awduron diweddar iawn fel Siwan Rosser a Bethan Gwanas. Mae gen i ddiddordeb yn y poblograidd os liciwch chi. Mae'r llenyddiaeth sydd falle ddim wedi cael gymaint o sylw beirniadol â hynny dros y blynyddoedd, ond sydd yn ddiddorol iawn, oherwydd mae'n deud llawer iawn wrthon ni am agweddau a safbwyntiau pobl mewn gwahanol gyfnodau. Felly mae gen i ddiddordeb arbennig ar hyn o bryd mewn llenyddiaeth i blant a phobl ifanc. Llenyddiaeth plant dim rhif faes ymchwili ers o degawd o mwy erbyn hyn. Dwi'n mwynhau darllen amrywiaeth o lyfrau sydd wedi hanelu ar gyfer darllenwyr o wahanol oedronau sydd ar wahanol gyfnodau yn eu prifiad sy'n o'r liciwch chi. Felly o'r llyfrau i'r plant lleia sydd yn dibynnu'n bennaf ar lun a stori fel cyfuniad i adrodd, ac wedyn hefyd nofelau bobl ifanc sy'n gallu bod yn hynod o soffistigedig a estynedig iawn. Felly mae'r amrywiaeth yna sicrhau ddiddordeb un y pwnc, a dwi'n gobeithio hefyd bod yn dangos bod y llyfrau yma'n bwysig ar lefel ddiwylliannol a llenyddol.